Akşamlar hayır efirde netice programması stüdiyada sizler için men Elmas Hasan çalışam. Mudafa sahasında olğan vaziyetini müzakere etmek için acele surette hakimiyetini toplamağa çağırdılar. Böyle gibi avalesini Prezident Vladimir Zelenskiy baş nazirge berdi. O bugün Harkov Mudafa zavodunu ziyaret etti. Ne prezidentini taciplendirdi Viktoriya Kozub öz lifhasında hikaye etti. Пыркунве уч Мудафа ишханесы. Президент Володимир Зеленський иш зиаретынин Харьков гакетие. Во-первых, спасибо, что посетили. Мы правда вас ждали полжизни. Я вообще всю жизнь, да, я уже вообще всю жизнь, потому что на заводе всю жизнь. Малышева дына заводнын вазиеты таджиплендыре он елычинде тек бір танк ишлеп чыгарылган. Ну, по-перше, я в шоці. Що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували ми з вами. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік. Чого, скільки танків, чому ми для когось, для Таїланду робимо, а для України нічого ми не робимо. Чому у нас є прекрасні літаки, прекрасні конструктори, то тільки ми нічого не виготовляємо і нічого не літає. Sonra da bir şaşırgan şey. Bu sefer prezident Ukроборонпромда 4 yıllık maaş borcunu kordu. Şimdi o 1,5 milyon гривнаға yetti. Дуже низька заробітна плата, наприклад, на авіаційному заводі 3,5 тисячі гривень. Як може людина не просто поважати себе, як вона може працювати на державу? Мені сказали, що взимку люди працювали в приміщенні, де була температура 0 градусів. Тобто, я вибачаю, що я перейду на таку мову, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу. Ukроборонпром идаресинде ярым yılычинде борчларны ödemeге ишандыралар. Ләкин билдиргенлерine көре, шимди Мудафа ишханелері малие тарафындан тек зарарга уграйлар. Большая часть государственного оборонного заказа, который заняли частные предприниматели, отходила, к сожалению, к компаниям, связанным с прошлыми политиками. Мы их имена знаем, правоохранительные органы, считаю, должны расследовать это преступление против страны. Нужно рассекретить, считаю, ДОЗ. Есть компания «Украинская бронетехника», возможно, «Богдан», компания «Ленинская кузня», некоторые другие, которые имели колоссальный доступ к ДОЗ. Мудафа ишханелерінде меселелерні ең якын вақытта чизмек üçün Володимир Зеленский назирлерінің аджеле отырушуыны чағырмаға авалейті. Анда да оқу қоруйжы органларының темсілчелеріні давет етті. Виктория Kozub, Zaman, ATR. 300'den ziyade jurnalistlerge açılgan jinayi işler ve olarına terrorizmde xabarlanıvı. Böyle statistikаны bugün Ukrayna Yukarı Radasında seslendirdiler. Yukarı Radasında ilk kere jurnalistlerinin faaliyetine bağışlagan dinlemeler geçti. Tafsilatlıca Viktoriya Boyka hikayeti. Парламент салоны инсанларнын толу, ләкин халк депутатларының ерлерінде Украин вечнеби кутлеви хабер васталарының ветешкілатларының темсилчелері. Умумен оларақ 600-ден зияде шахыс қайдетілген. Трибунаға журналистлер ве аққұрчалайчылар чыққа. Айтқанларына көре бүгін Украинада журналист олмаға Сомалиде яда Пакистанда кебітелікелі. Міжнародна федерація журналістів цього року через системну безкарність за атаки на журналістів навіть включила Україну до наступного переліку небезпечних країн – Філіппіни, Перу, Палестина і Сомалі до списку країн, де не захищають журналістів. Тек сонки она içinde jurnalistlerinin faaliyetine 300 kere karşılık gösterilgen edi. Olardan tahminin 50 sefer ağır kuch kullangan edi. Hukuk koruyucu organlar çok usallarda buna kulak asmay. Bundan gayrı Ukrayna müstakilligi vaqtında yüz bergen jurnalistlerinin öldürülleri boyunca hiçbir dava tahqiq etilmegen. Вбивство Вадима Комарова – це друге вбивство журналіста в Україні за останні 3 роки. Нагадаю, що вранці 20 липня 2016 року у центрі Києва в результаті підриву автомобіля загинув Павло Шеремет. Попри значний суспільний та міжнародний резонанс, справа про вбивство Павла Шеремета лишається нерозкритою. Правоохоронці доповіли про допити декількох тисяч свідків, здійснили подвірно-поквартирний обхід декількох кварталів, та результату немає. Ишғал етілген Қырым ақында да сөз жүрсетілі. 5 елевел сөз мұстақылығы ғайып болды. Украин дылғаларыны, тешвиқатларыны тарқатқан радио ве каналлары қаплап алды. Бұтын разы олмаған адамларыны Қырымдан кетмеге мечбур еттілер.
С начала 2014 года в Крыму развернулась масштабная кампания по искоренению независимых средств массовой информации. В рамках данной политики заблокирована трансляция украинских эфирных телеканалов и радио. Первый крымско-татарский телеканал АТР после нескольких обысков и колоссального давления со стороны российской власти был вынужден переехать на материковую часть Украины. Заблокирован доступ ко многим интернет-ресурсам: Лига.нет, Цензор.нет, События, Инфо, АТР, КХА, Крымсос и так далее. Осужден украинский журналист Микола Семена, запрещен въезд основателю информагентства КХА Исмету Икселю, журналисткам Алене Савчук и Алине Смутко на 10 лет запретили въезд на территорию Крыма. Кырымда Украинаның екенесесі оларақ жимат журналистлері ве блогерлері қалды. Оларны жғалчылер террорчылықта қабатлап, апски аталар. Олар арасында Сервер Мустафаев, Нариман Медиминов, Римзи Бекиров. Юқары шурада ғарби ортақлардан Кырым журналистлері ве блогерлеріні тұтқан ижғалчылерге қаршы санкцияларны керсетмек талап еткенеділер. Потрібно добиватися введення персональних санкцій від урядів демократичних країн проти осіб, які найбільш злісно порушували права журналістів в Криму. До Верховної Ради України ми закликаємо, і ми вже це просимо 5 років, прийняти закон про соціальний і правовий захист політв'язнів та їх родин. Частина цих політв'язнів, як я вже сказала, ув'язнені саме через свою журналістську діяльність. Я звертаюся до прокуратури Автономної Республіки Крим продовжувати всі можливі слідчі дії, відкривати кримінальні провадження для того, щоб ті люди, які вчиняли порушення прав людини, не залишалися безкарними і знали, що вони будуть одного дня покарані. Ички ишлер назерлегенде де журналистлернин телекесізлігі буюнча тақым түшкілетілген. Оның башы назернин муавины Антон Геращенко олды. Завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. Депутатларның епысы журналистлернен конушмаға азыр олғанлары ақында білдірділер. Ве эрай алып барған иши бойынша эсап бермеге азырлар. Виктория Бойко, Али Каримов, Заман, АТР. Тақып етілігі азаплар инсанларынан ғайып олығы. Қырымның тамыр халқы бөлекебе басқыларға күн-күнден оғырай. Ең чоқ тентувлер Қырым татар евлерінде олып кече. Бөле статистиканы ұқы хорчылажылар тақдым еттілер. Бөле вазиетке бақмадан Украина Қырымда басқа алтында олған инсанларны хорчаламақ üçün қанун чықарып тешебесунин алида чықмады. Экспертлерінің білдіргеніне көре Қырымны азат етмек үшін мұйым ұсулардан бірі бұл Қырым татар Милли Джумхуріеттір. Саме обґрунтування легітимності, законності, відповідності міжнародному праву створення в деокупованому Криму національно-територіальної автономії кримських татар засвідчує, що там є всі підстави, це реалізація закріпленого в міжнародному праві права корінного народу на самовизначення, а створення автономії є одним із механізмів реалізації такого права. Законодавство, яке регламентує розслідування і дотримання питань прав людини на окупованих територіях в Донецькій-Луганській областях, воно якось більш-менш врегульоване. Але, як ми бачимо, конкретних посилань на те, як це має врегульовуватися в законодавчому рівні на території Криму анексованого, наразі немає. Якщо національний наразі відсутній, то потрібно більше робити ставку на міжнародний компонент. Ярындан башлап, Чангарве Каланчак кіріш-чықыш ноқтасында бір афта девамында чалышмайдақ. Себебі ноқтанын абаданлаштырувнен бағлы 170 миллион гривнаға автостанция, тебе ярдым костерген одачық ана ве бала одасыны құрмаға істейлер. Бұқында Херсон шерінің губернаторы Юрий Гусев хабер еті. Оның сөздеріне көре тамыр ішлері ноябрінің 15-ден эвел екінленмек керек. Бұл вақытқа қадар елжыларға чеплынка кіріш-чықыш ноқтасының құланмаға тевсие етілі. Забезпечення здоров'я людей під час завершення будівництва КПВВ «Каланчак», нового КПВВ, призупинити перетин тимчасового адміністративного кордону
пішим порядком, тому що перетин автомобільним транспортом був зупинений ще раніше. Люди, які планують перетнути адмінкордон і переїхати з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим до Херсонської області, можуть скористатись КПВ «Чаплинка», який на даний момент працює в штатному режимі. Кырым акимиятында денешмелер Сергей Аксеновның мавинлері вазифелерні жуя білелер. Бизнес сасына Аксеновның досты Дмитрий Полонский кетежек ола. Айны о Кырым Мустахил Кутлеви информацион васталарына репрессиялар япмасына месулиетлі олды. Кырымда олып кечкен дигер вақаларны невбеті келев хамызда сейреті білесіміз. Кырым ишгалчи акимиятінде денешмелер, бойлеликнин Аксенов муавины вазифесінден Дмитрий Полонский кете. О халқара мунасибетлер векутлеви малюматнын кураторы еді. Тамам о ярымадада рус ишгалчилеріне бойсун маған медиаларны капатувдан месуледі. Бу сырада да АТР телеканалы мечлесны се о Америка махсус хизметлерінің лейхасы оларақ адландырды. Шымды Полонский бизнеске кете, оның векилетлеріні се Аксенов озуне қоя. Полонский ден ғайры ишгалчи баш назирнын муавины вазифесінден Ниает Виталий Нахлупин чықарылды. Ойынды аман-аман бір ел дивамында СИЗОда болуна, оның қабаржылықта қабатлап, уч елға махкүметі білелер. Халқара мунасибетлерінің ишгалчи комитетінің башына есе Аксенова меріне көре Альберт Кангиев кечті. Ишгалендені вел о Қарасубазар шерінің башы олып, Қырымда ишгалчи акимиетні танымады. Хабар бергені үшін Ялдада ерлі адвокатны туттылар. О ерлі ишгалчи махкемеде даваны қапатмақ үшін $20,000 теклиф етті. Адвокат хабар бергені вақытта яқаланған еді. Ялтада чоплюк казасы. Чоплюк обалары себебінден ишгалчи акимиет февкуляде вазиет елянеті. Оларның білдіргеніне көре меселе тек толу контейнерлерде дегіл, инсанлар әрбір бош ерде ось қалымтыларыны атып месулетке чекілмей. Владислав Стужук, Заман, АТР. Ғайып олған Ридван Люмановны жеседі тапылды. Бұақында өз Facebook сайфесінде Эльмас Қырымлы білдірді. Кім еркекні қырсызлады да белледігер экспертиза малюматларыны тек бір айдан sonra бережек. Ахяр Ласпи қасабасының сакины Ридван Люманов октябрінің 9-ында ғайып болды. О 41 яшында олған еді. Да, 2 ай СИЗОда Кырым Киев ишгалчи махкеме сынарлама тедбірні Эскендер Абдулганиевге, Рустем Эмирусиновге ве Арсен Апхаировге чықарды. Уч еркекні февраль айында тұтып алдылар. Оларны санки террористик тешкелятынен аляхасы олғанда қабатлайлар. Оларға апыз жазасыны ұзатталар. Апелляцияны исе рет етелер. Tekrar Ukrayna hakkında Trump'ın impeachment'ını hikayetili. Ukrayna'da Amerika Birleşken Devletleri'nin mahsus hizmetçisini Kurt Volker'ın stenogramması faş olundu. Ne için Trump Ukrayna'nı kabarcı memleketi olarak adlandıra? Levhamızda hikayetili. Трамп яны сайланған президент Володимир Зеленский или курушмеге истемеді. Оның әтрафындаки адамларны есе қабаржылар оларақ адландырайды. Бұл ақта Украина меселері бойынша Америка Бірлешкен Девлетлері департаментінің сабық темселжісі Курт Волкер білдірді. Оның айтқанына көре Трамп оның сөзлеріне құлақ асмайып, тек оз адвокаты Рудольф Джуліані гейнанайды. Це було довге твердження, що вони всі корумповані, вони всі жахливі люди. І знаєте, я не хочу витрачати на це час. І також сказав, і вони намагалися мене скинути. Курт Волкер білдіргеніне көре Трампның мемориеті Зеленскийден қабарчылықнен көреші бойынша аризаны талап ете. Ләкин анда Бурисма деген ермайы газлы шіркетіне қаршы давалар керсетілмелі. Чүнкі анда Трампның сияси рақыбы олған Джо Байденның оғлу чалышайды. Ама Америка Бірлешкен Девлетлерінден ичбі ресми талабы йоқ олғаны үшін о юз бермеді. Я сказав Руді Джуліані, що для мене просто недостовірно, що Джо Байден міг піддатись впливу як віце-президент через гроші або справи його сина чи щось таке. Я знаю його довгий час, він доброчесна людина, тож це не заслуговує на довіру.
Авропа бірлігінде Америка бірлішкен девлетлерінің элчisi Гордон Сондленд ой шатлықларны денештірмеге істеді, вет Трамп Зеленскийге басқы көстергені ақында білдірді. Сондленд Вашингтон Киевге арби ярдымны тек Бурисмаға қаршы дава açılған сон бермеге ішандырды. Евелде есе Сондленд бұны редетейді. Я зараз пригадую, що говорив окремо з помічником Зеленського Андрієм Єрмаком, де я сказав, що відновлення допомоги США швидше за все не відбудеться, поки Україна не зробить публічну антикорупційну заяву, яку ми обговорювали протягом багатьох тижнів. Гордон Сондленднын шатлықларында дынышмелер Дональд Трамп тарафына бырдар бедір, ләкин оның имайджелері аляда бұтын избатларны редетелер. Жемиет фикрыны соравға бойынша есе сайлавларда учнавзет ене біле. Бойлелікне Джо Байденге 51%, Вермонт штатындан Берни Сандерске 49%, Массачусетс штатындан Элизабет Уорренге есе 46% америкалы рейбермеге істей. Вероника Иващенко, Заман, АТР. Қырым татар режиссері Нариман Алиевнің «Евге» адлы фильмі ноябрь 7-сінден башлап кениш прокатқа чықажақ. Неон ақшам пайтақтаки Оскар кинотеатрында фильм тантаналы суретті нумайыш етілді. Фильмнің бюджетті 20 миллион гривнаны тешкелеті. Фильмні 18 күн девамында чықарған еділер. Премьерада бізім журналистіміз Алена Царенко олған еді. Тәфсилатлы Невбеті келев хамызда. Оскар кинотеатрінде актерлер, санаткерлар ve meclis азалары топлашты. Мұсафырлер «Евге» фильмінің премьерасындан evvel ил көстіруіні беклей. Кремльнің сабық саяси мәбісі Олег Сенцов да келді. Әркес режиссер Нариман Алиевны хайрлай. Актер ve режиссер Ахтем Сейтаблаев айтқанына көре, біріншіден о эпизодик рөлні ижра етежек олды. Сонра есе сценарийны оқып, өзіні баш рөлде сынамаға істеді. Історію про батьків та дітей, історію про те, як важливо повертатися не тільки в географічну точку з назвою Крим, а повертатися до того, що, власне, робить людей людьми, до взаєморозуміння, особливо між близькими людьми, яка, можливо, зацікавить не тільки кримських татар, а будь-яку людину, будь-де. «Евге» фильмі Мустафа деген Қырым татарының қорантасы ақында екееті. Донбастаки джинкте о уйкен баласыны жоя, джиназесыны о ишғал етілген Қырымда япмаға істей. Кичик оғлунин берабер «Евге» алып кеткен ақыр yolda олар бұйы қиынлықларға оғырайлар. Бұ сия тек оларының мұнасибетлеріні дөгіл, дүния бақышыны да дынештірежек. Ми, як народ, були десятиліттями у вигнанні, і для нас дім це завжди був і залишається Кримом. І тому для нас така назва, як «Додому», це не просто дорога до якоїсь території. Додому – це сигнал, це те, що з чим живе кожний кримський татарин до Криму, і майже своїх мертвих ми маємо ховати вдома в Криму. Одесса фестивалінде «Евге» фильмі гран-при мукафатына ел олды. Оны Киевде фильмінің бутун чақым тақымына берділер. Картина дійсно дуже сильна. Вона може конкурувати на міжнародному рівні, на міжнародному кіноринку і може бути дійсно близькою для глядачів з усього світу. Bundan gayrı Narimon Aliyev Bukareshteki Халқара кинофестивалінде де баш мукафатына қазанды. Yakın вақытта ise film Amerika кинофестивалінде iştirak etecek. Bunun beraber film Оскар jedveline kersetildi. Rejissor böyle gibi mukafatlardan son Ukrayn seyircileri filmni büyük merakla seyredeceğini umut besley. Вже в 13 країнах світу фільм був продемонстрований, отримав деяку частину нагород на різних кінофестивалях. І ми сподіваємося, що всі ці такі ознаки дасть хоч якусь зацікавість українському глядачеві прийти та подивитися, що ж це таке за кіно, про яке так багато кажуть. Добре, що знімається українське кіно, що знімається кримським татарином кіно і ще більше узнають про наш народ, про особливості нашого народу. Сценарій üzerinde 2 yıl devamında çalışaydılar. Filmde muzika rifakatı yok. Rejissor айтқанына көре, Бойлеликнин о фильмнің фаджасына диққатны желп etmеге istedi. Filmni seyretken Ерджи Джамала көз яшларыны тутып оламады. Наскільки я знаю з сюжету, хлопець загинув на війні і його везуть додому. І тому мені здається, що ця історія стосується кожного українця. Цей біль стосується кожного українця. І
Я рада, що такий молодий режисер підіймає настільки драматичні, настільки дорослі теми. Цей фільм важливий як для етнічних кримських татар, так і для етнічних українців, так і для всієї української політичної нації. Фильмны мувафакы етнин Канны фестивалінде көстірділер. Бұндан хайры евге фильмы эчнеби тілде en яхшы фильм намзетлегенде Голливуд ассоциациясының алтын глобус мүкафаты үшін күрешіжек. Олена Царенко, Асан Эминов, Заман, АТР. Bu sonki haberimiz edi. ATR.ua saytında da malumot ала bilersiniz. Bu sizga ise hayırlı akşamlar tileymiz. Daima ATR ile olunuz.